Фӏэхъус апщий! Сэлам гуапэ псоми фызох, Иорданием щыпсэу си къуэш си шыпхъухэм. Икӏи си гуапэу илъэсыщӏэ дызытехьэмкӏэ сынывохъуэхъу. Сэ иджыпсту дыгъэр къопсри мис, мыдей флъагъуми сщӏэкъым, ӏуащхьэмахуэ си щӏыбагъым къыдэтуращ. Мис мы дахагъэри ди Къэбэрдей щӏыналъэм щокӏуэкӏри, си гуапэу фыкъызогъэблагъэ, фи ӏуэху щыхухъу, фыкъэкӏуэну, фи фыкъэкӏуэжыну, фи адэжь хэку феплъыну. Иджыри зэ сынывохъуэхъу, илъэсыщӏэ псоми псоми тхуэфӏыну ди Алыхь къыщӏигъэкӏ. Мы илъэсыщӏэ дызытехьэмкӏэ сынывохъуэхъу ди лъэпкъэгъухэм. Зэи фигу ивмыгъэху фызыщыщ лъэпкъымрэ фи блэкӏамрэ. Псом нэхърэ нэхъыщхьэр мамырыгъэ щӏэблэм ихъумэнырщ. Ди адэжьхэм я нэгу щӏэкӏам хуэдэу зэи Тхьэм иримыгъэлъагъукӏэ къытщӏэхъуэ щӏэблэм. Си лъэпкъэгъу, си чӏыгогъухэм зэкӏэм илъэсыкӏэу къихьэрэмкӏэ сышъуфэгушӏо. Шъуилъапсэ зыщыщыр зыщышъумыгъэгъупш. Илъэсыкӏэ мафэ шъуфэхъу. Сэ Зэкэрий Наш Кфар-Камэ сыщыщ. Сэлъаӏуэ адыгэ псэуми я фӏыщӏкӏэ къэкӏуэрэ илъэсыкӏэм Тхьэ лъапӏэм тхигъэхьэну лъакъуэщӏабгъуэкӏэ дэтӏыгъыу гуфабэрэ шыӏэныгъэрэ псэуэныгъэрэ рэхьэт хъуныгъэрэ шъопсэу адыгэ псэуми. Дежьу гупым и цӏэкӏэ дунейм тепхъа адыгэхэм псоми зыхудогъазэри, илъэсыщӏэ къэунэхум адыгэм я бзэр яӏурылъу, я хабзэр ягъэзащӏэу, зэлэжьхэр къадэхъуу, я гурылъхэм лъэӏэсу, псэуну, зауэ банэ хэмытыну, дунейр мамыру псэуну сохъуахъуэри Тхьэм къаригъэхъулӏэ. Си адыгэхэм, сыт хуэдэ къэрал фыщымыпсэуами, зыфхузогъазэ. Илъэсыщӏэ къихьэмкӏэ сынывохъуэхъу, насып, узыншагъэ быдэ, лъагъуныгъэ, зэгурыӏуэныгъэ, бэрэчэт Тхьэм къывит. Адыгейуэ дунейм тетхэм псом дынывохъуэхъу илъэсыщӏэмкӏэ. Узыншагъэ фиӏэну, махуэщӏэр дахэ хъуну. Нэхъыжьыфӏкӏэ жьыщхьэ махуэ хъуну, нэхъыщӏэфӏкӏэ фӏыгъуэ натӏэ псэуну. Кӏалэр малъхъэфӏ хъуну, хъыджэбзхэр нысэфӏ хъуну. Ди нэхъыжьи, ди нэхъыщӏи, я гур къабзэу, я бзэр дахэу. Зым ӏэпыхур зым къищтэжу, гуфӏэу, тхъэжу Тхьэм дыздигъэпсэу. Тхьэм уигъэпсэу. Мы илъэс къихьа, Тхьэм илъэс мафэ тфещӏ, псауныгъэ бытэ тиӏэу, ти мурадхэр къыдэтхэу, ти нахьыжъхэр къытшъхьащытэу, ти сабыйхэм псауныгъэ бытэ яӏэу, Тхьэм хъеркӏэ мы илъэсыр тфещӏ. Икъухьа ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, ди Бзэрабзэ гупым къыбгъэдэкӏыу дынывохъуэхъу илъэсыщӏэмкӏэ, псоми гъэ угъурлы Тхьэм тхуищӏ, гъэжьым ӏейурэ гукъеягъуэмрэ щыӏэр къыщынауэ, гъащӏэм насыпымрэ гуфӏэгъуэмрэ узыншагъэмрэ куэду здитхьэну Тхьэм жиӏэ. Тхьэм жиӏэ. Дынывохъуэхъу псоми. Адыгэ уей-уей! Уей! Ди къуэш лъапӏэхэ, ди шыпхъу лъапӏэхэ, маржэ хъужын адыгэ хабзэкӏэ, джэгукӏэ, пшыналъэкӏэ, ӏуэху дахэкӏэ куэдрэ Тхьэм дызэхигъэхьэ. Мы дунеишхуэр щыӏэху адыгэри Тхьэм дыщигъэӏэ. Адыгэ уей-уей! Уей!